tayọ̀tayọ̀ tìdùnnú òun ni mo fi ń kí gbogbo wa pátá káàbọ̀ sínú oṣù tuntun o. Bákan náà òun ni mo tún kí gbogbo wa káàbọ̀ sínú ọdún tuntun èyí tá a ṣẹ̀ṣẹ̀ mú yìí. Ìyèré ara igi wọn kì í wọ́n dànù lára igi. Ọ̀nà òní dí láyé lọ́run kájí olúfẹ̀ kó má wálé ayé. Mo kí gbogbo wa pátá a kú ewu ọdún o. Ewu iná kì í pàwòdì. Àwòdì ó mà kú ewu. Yóò yẹ yín o. Yóò dẹ̀ yín lọ́rùn. Ebi alẹ́ ò ní pa yín. Ẹ ò ní ráre. Àrè ò sì ní ra yín. Ilé tí wọ́n ń kọ́ fádẹ́tẹ̀ nínú igbó wọn ò ní kọ́ fẹ́nìkọ̀ọ̀kan yín. Ojú ò ní relédè yín o. Ẹsẹ̀ yín kò ní ṣìnà. Ẹpọ̀n yín ò ní kún ṣòkòtò bámúbámú. Ẹ ò ní fìdí kan o. Gbogbo ẹni tó lódùmarè tó ń ránṣẹ́ mi Abíọ́dún Ọmọláwuyì pátápátá gbogbo ibi tẹ́ ẹ ti mú owó ọ̀hún eégún ayé eégún ọ̀run yóò bùkún ibẹ̀. Ẹ ò ní wówó tì nígbà kọ̀ọ̀kan o. Òrúkúrúkú ní sáwọ́ òde òrúkúrúkú. Òrùkùrùkù ní sáwọ́ òde òrùkúrúkú. Adíá fún Ọ̀rúnmìlà nígbà tí Ọ̀rúnmìlà bí ọmọ mẹ́ta. Ó rán àwọn mẹ́tẹ̀ẹ̀ta lóde ìsálá ayé. Wọ́n ní kú ní ó pa wọ́n. Wọ́n ní àrùn òní ó ṣe wọ́n. Wọ́n ní wọn ò ní lówó. Wọ́n ní wọn ò sì ní là. Ọ̀rúnmìlà ní bíi ti gbogbo ojú tó ń wò mẹ́kọ́. Ó ní ẹ ó gbó bí olúgbogbo ti gbó. Ẹ ó pẹ́ títí bí ará ìjọsí ti pẹ́. Ẹ ó dàgbà títí bí ará ìjọsí ti dàgbà. Ọdọọdún òun lè rù wá dèwe. Bó bá dàmọ́dún tuntun ni ká máa bá yín. Ẹ dọkọ́ tuntun àyẹ̀wò. Àtèwe àtàgbàlagbà òní gbọ́kọ́ tuntun yẹ̀wò. Bó bá tún dàmọ́dún tuntun ni ká máa bá gbogbo yín. A ó lékè ọ̀tá o. Gbogbo ọ̀tá wa pátápátá òun la ó lékè porogodo. Ìgùnkúgùn òun la gbé gorí àràbà. Ìgùnkúgùn làlùkò gorí igi. Igi gbogbo ní jó àlùkò lẹ́sẹ̀. Ọmọdé ló bá ń porí àwa níbi. Yóò fi wá sáyé lọ ni. Àgbàlagbà ló bá ń porí wa níbi. Yóò fi wá sáyé lọ ni o. Ọ̀tá òde bá ní. Yóò fi wá sáyé lọ ni. Ọ̀tá ilé bá ló ń porí wa níbi. Yóò fi wá sáyé lọ ni. Aláwìroko ni. Aláwìrodò ni. Wọn yóò máa fi wá sáyé lọ ni o. Òjò kì í rọ̀ sẹ́sẹ̀ àwèrè. A ò ní ṣe kò ń gẹ́ ẹbí lóṣù yìí àti lọ́dún tá a wà yìí. Nínú ọdún tuntun yìí a ò ní kó ìkònà burúkú o. A ò ní jọ ẹni tí wọ́n ń wá láburú. A ò ní kó bá ènìyàn. Ènìyàn ò sì ní kó bá wa. Igi gbogbo ò ní ṣàánú àfòmọ́. Ọ̀dá itọ́ kì í dá ahọ́n. Ọ̀dá adùn kì í dá oyin. Onírúurú aṣọ kì í tán nílé aláró. Onírúurú ìlẹ̀kẹ̀ kì í tán nílé olókùnsìn ní adé. Ọ̀dá ire gbogbo kò ní dá wa lọ́dún yìí. Àní máa ń ta lára. Àní máa ní tajero. Gbogbo ojú tó ń wò mí pátápátá àti gbogbo etí tó ń gbọ́ mi. Ẹ ó máa ní ànímọ́ ire gbogbo ní. Ojúmọ́ kì í mọ́ kí ẹni ní má ní. Bí òjò ò bá rọ̀ ìrì asẹ̀. Agbe tí gbére pàdé olókun yóò gbére pàdé gbogbo wa. Àlùkò tí gbére pàdé ọlọ́ṣà yóò gbére pàdé gbogbo wa. Ire náà yóò sì bá gbogbo wa kalẹ̀. Ojúmọ́ kì í mọ́ kí ẹnu má gbẹbọ. Ojúmọ́ kì í mọ́ kí àrò má rẹrù. Bójúmọ́ bá ti mọ́ láyé gbogbo wa òun ni yóò máa ríre o. Bí àkùkọ adìyẹ bá kọ jìnnìjìnnì a bá ìyẹ́ ẹ̀ díẹ̀. Bí a bá ń gún odó ìdágìrì a máa dá ilẹ̀ ẹlẹ̀. A ó dẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ fún ọ̀tá alé àti ọ̀tá òde o. Bí ẹlẹ́dẹ̀ ó bá pagbo wọn á pagbo bíríkítí. Bí sáwéré pèpè ó bá pagbo wọn á pagbo bíríkítí. Bí adóṣùṣù bí wọn bá pagbo wọn á pagbo tiwọn bíríkítí. Bí ọ̀gẹ̀dẹ̀ bá gbó ọmọ tuntun arọ̀gbà yí ká. Bí àgbàdo bá gbó ọmọ arọ̀gbà yí sùkú rẹ̀ ká. Bọ́dún tó bá wù ọmọ àsìsú yí ká bẹ́ẹ̀rẹ̀. Bí àbámọ̀dá bá hù ọmọ ayé òun náà ká. Kọ́mọ tuntun kó tọ̀run bọ̀ wá kí wọ́n wá bá gbogbo wa gbé lọ́dún tuntun tá a mú yìí. Ení koro èjì koro lílé òun lọ máa yò lé. A ó máa lé sí i nítowó. A ó máa lé sí i nítọmọ. A ó máa lé sí i ní ire gbogbo àtàìkú tí ṣe baálé ọ̀rọ̀. Ire gbogbo tó ń bẹ nínú ayé òní yóò sùn wá bọ̀. Fọ́fọ́ onílé atare kún. Ilé wa yóò kún fọ́fọ́ fún ire gbogbo ni o. Ẹ̀mú alágbẹ̀dẹ kì í múrin kó bọ́. Ire gbogbo tá a bá gbámú lọ́dún yìí kò ní bọ́ mọ́ wa lọ́wọ́. Orílẹ̀já fi í labú. Orí làkànná fi í làrókò. Orí lòpó ló fi í tilé. Orí lewúrẹ́ fi í jálé onílé. Orí làgbò ló fi ń jàjàbulà. Orí ni lẹ́gbẹ̀lẹ́gbẹ̀ ló fi í mọ̀ọ́kùn lálẹ́ odò. Àwẹ̀já òun lẹja wẹ̀kun. Àwẹ̀já òun la kàn wẹ̀kẹ̀. Gbogbo ibi tá a bá rìn sí lọ́dún yìí a ó máa lọ rí a ó sì máa bọ̀ rí ni. Àlàjá lọ lọ́kọ̀ lami. A ò ní rárìn fẹsẹ̀ sí. Ojú àdá kì í ríbi. Ojú wa
kò ní ríbi lọ́dún tuntun tá a mú yìí. Gbogbo ère tí mo wá wú lónìí òun ni yóò dọ́run. Omi gbọ́ lónìí o, eku ẹ jíṣẹ́, ẹja á jíṣẹ́, ọtí á jíṣẹ́, epo á jíṣẹ́, iyọ̀ á jíṣẹ́. Ẹ̀yin tá a kólé ayé lé lọ́wọ́, ẹ jẹ́ kí ère mi òní kó ṣẹ bí mo ti wí. Àṣẹ Ègùnmà òní ṣẹ láwùjọ ẹ̀fọ́, àṣẹ ìjímèrè òní ṣẹ láwùjọ ẹranko, àṣẹ olókoṣẹ́ òní ṣẹ nínú oko, àṣẹ àdá òní ṣẹ lótùúfẹ̀, àṣẹ wóró kan ṣoṣo òun náà lòṣà ńlá òun ló fi kéku olóṣèlú sùn. Àṣẹ ṣoṣo ó ń bẹ lẹ́nu ṣoṣo, àṣẹ kọ̀lọ̀bọ̀ òun ló ń bẹ lẹ́nu ìgbín. Kóṣẹkóṣẹ òun ní ti lákọ̀ṣẹ. Bọ́mọdé bá mọ́ṣẹ lọ́wọ́ wọn á ní kó ṣẹ, bágbàlagbà bá mọ́ṣẹ lọ́wọ́ á ní kó ṣẹ. Gbà á báyìí làbẹ́ dún. Èyí ìwé ayé gbogbo bá wí náà òun lẹ̀gbọ̀rún gbà. Gbogbo ń táyé wí náà òun lẹ̀gbọ̀rún máa gbà fún yín o. Òòjọ́ òun la ró má sọ, òòjọ́ òun làṣẹ ẹ̀tọ́ òun ló ń múlẹ̀. Ọjọ́ olúgbóngàgà tó bá fojú balẹ̀ ayé, ọjọ́ náà ní fojú ba òde ọ̀run. Tákẹsẹ òní ṣẹ láwùjọ òwú, tó lógùn ṣẹ̀ṣẹ̀ òní ṣẹ láwùjọ igi oko. Àbá tí alágẹmọ bá dá òun lòṣà gbà. Ọjọ́ okó bá wọnú òbò òní datọwọ́ rẹ̀ sílẹ̀. Ọjọ́ ọkùnrin bá gorí obìnrin òní gbàgbé ara rẹ̀. Tèmi dàwíṣẹ àfọ̀gbóhùn lónìí. Èyí tí mo wí kólúgbòhùn ó gbà á, kó rí bẹ́ẹ̀, kó ṣẹ bẹ́ẹ̀. Gbogbo ire tá a lé lọ́dún tó kọjá tọwọ́ wa ò tó, lọ́dún tuntun yìí kólódùmarè ó fi lé wa lọ́wọ́ pẹ̀lú ìrọ̀rùn. Àyàfi bó òka ò bá káwọ́, gbogbo ohun tá a bá ń dáwọ́lé apá wa ó ka o. Mo kí gbogbo apátá lẹ́ẹ̀kan sí wípé ẹ káàbọ̀ sínú oṣù tuntun, ẹ sì tún káàbọ̀ sínú ọdún tuntun. Ẹ̀là ìbọrú, ẹ̀là ìbọyè, ẹ̀là ìbọ ṣíṣẹ́ o.